Салам-маршалла ду шуьга, нохчий вежарий, йижарий. Дуьххьара суна шуьга алара, валлахӀи, суна эхь ма хета, бакъдерг аьлча. Цхьа лайк дила, важа йила бохуш долу хӀуманаш. ХӀокху нах чу цхьа цӀермиг даьккхина леладо иза. Арахь аша цхьа юьллу лайканций, кхечунций, иштта оцу хӀуманций бен канал дӀа ца доьцу, цундела иштта аша жима бегӀун лайка а елча, комментарий а яздича, иштта цхьа жимал продвигаться дина иза канало. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дала лоцуш мел волчун. ШолгӀа аьлла суна, хӀара цхьа видео ю суна хьаяйтина. Иштта тӀаккха хӀара хьал иштта Нохчийчохь ду цхьа выпускной, цхьа балл ю боху, Нохчийчохь хилла аьлла. Цкъа хьалха суна оцу чу иштта хьовса лаара, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьхьал вай кхетам бергера ду-кх вай. Ма эхь долуш хӀума ду хӀара, кегийчу нехан мажош ю, кхеран хенахь болуш сахьабаш. ХӀара дуьне даьккхина лелла Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман бохуш, иштта цӀераш вайн яхча, цхьа баккхий нах хилча санна хета, кегий нах хилла уьш, иштта юьхь тӀе мажош йовлаза. ДӀахьовсийша, керстанахах тарбелла, бусулба ду шаьш ма олий аша дӀахаьттича, Къуръан чохь аят ду, керстанахах тарвелларг и царах ву аьлла. Я цхьа аятана хӀун олу техьа цу махкара дешначу наха? ДӀахьовсийша, хьажа, керстанех хӀун ду. ДӀахьажа, хӀокху шинга хьажа, хӀокху аьлла лелош дага. ХӀара видео сайна яийтича, ас цӀахь иштта цхьацца дӀасатесира. ТӀаккха суна, къаьсттина вай министр по внешней связи волуш волчу Ахьмад Дудаевс иштта вай вашас цунах жоп делира. Ва Ӏалайкум салам. Даим цхьа гӀовгӀанехь аудио йоуьйту кхин ахьа, хӀун боху, юха-юха ладегӀа дезаш, я цхьа яа ма юуш йоуьйту ахьа. Уьш нохчий бац Дагестанехь, ду хӀара Нохчийчохь мича леладойту иштта. ТӀаккха кхин тӀе а тоьхна, аса сайгара цхьа жимма боццу таллам бира оцу тӀехь долуш долчу суьрташций. ТӀаккха аса тӀехь суна кара а дира и Нохчийчуьра ца хилар, и видео. Юха суна тахана ала лууш дерг хӀун ду, хьажал тахана. Леррина аса тӀехь запись еш, видеош еш, цхьа болх бина-кх цхьана накъосто. Хьажа ахьа, тахана цхьа адам дац, аса тӀехь берш-м, уьш-м бераш ю, уьш-м нохчий бац, уьш-м Дагестанера бу. Юха вай Нохчийчохь хилла доцуш долу хӀума, оцу Дагестанехь хилла долуш долу хӀума, я ца хууш дина хила тарло ахь, я хууш дина хила тарло ахь. Хууш динехь-м, чӀу кхин а дуьхьал боккха а боккха бехк бу, ца хууш динехь, тӀаккха а бехк бу хьан. ХӀунда аьлча хьайна хууш долуш долу хӀума ахьа нахала даьккхина, хьох гойтуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Цхьа адаманна олуш дерг дац ахьа олуш дерг, дин, къоман культура хӀара тайпа ю, иштта боьха ю тхан культура хьовсийша, иштта лелаш ду тхан нохчий дуьхьал бохуш, и дӀагайта гӀерташ ву хьан. Иштта хӀума делахь, хӀара хӀума цхьаннах даьлла, хӀара ма гойтуш дац оха, тхан Ӏадатца догӀуш дац хӀара аьлла, цхьа агӀо гойтуш хила везаш ву хьо, хӀара ду бохуш. Вайн чохь хилла доцуш долу хӀума, дин, къоман культура бехъеш болх бина-кх ахь. Хьажа тӀаккха, тахана наказать во хьо, я цхьа агӀо бо-кх хьуна, Дала дашна. Меттиг ма баьлла, шен хан ма ю массо а хӀуманна. ТӀаккха Деле дагавогӀу шуна, тӀаккха конституци еза шуна, тӀаккха бакъо, харцо лоьху аша. Цхьана адаманна цхьаъ дуьхьал, ас шуьга хьалха дуьйна даим олуш ду-кх, и адам ша саца дезаш ма дай и, хьо цхьамма сацавой, тӀаккха тӀаьхьа ду иза. Хьо хьой саца везаш ма ву, вай, ахь тахана вай Нохчийчохь хилла доцуш долу хӀума теттина хьа а деана, нохчийн культурин цӀе а кхуллуш, и ги а доьллина, иза тӀехь болх беш дуьхьал, дин, къоман культура бехъеш ву хьо, то есть хьо юххал ма дийлахь аьлла, Ӏадвита везаш ву хьо, вуй. ТӀаккха хьо саннарг маса баьӀ вер ву хьай хьуна? ТӀаккха цхьацца жалобаш хуьлу шуна, дина дакъа охьакхоьссиний, хьакхоьссиний, и диний, важа диний, нийса даций. Собар де хьо, дуьхьал, Дала хьо нисвойла. ХӀинца ахь лелош дерш, эш массара, хӀокху Евромахкахь йолуш йолу, хӀара къаьсттина дуьхьал, хӀара екаргаш ю, яс екаргаш. Вай шуна ца хаьа тӀаккха, шуьга дӀабохуш ма ду, Ӏад тӀе, совца, Ӏад тӀе, предупредить деш ду шу. ВаллахӀи, шуна дуьхьал, Ӏад дуьтуш дуй, уже хӀинца билгал а даьлла суна. Ша шен хан хир ю, цкъа собар де, Ӏад битта бохуш, Ӏад дуьтуш дерш дукха ма ду шу. ЦӀа а йоккхуш, хьалелаш дерш хууш ду вайна, ша дерш цхьана хӀуманна Ӏад дуьтуш ду шу. Хьо аьлла ваьлла, ахь динарг дина ваьлла хьо. Цундела цкъа хьайн маьрша лелар ву хьо. ХӀетте, Ну, шу тахана дайа гӀерташ нах бац, ну, шен хӀуманна дуй, хӀора хӀуманна жоп доьхур долуш ду. Ткъа хӀинца а хьо дийна волу хан, хьо харц хьа а ца леш, хьо и саца а ца войтуш. Хьо и саца. Йо, хьо дукха вахарг, Ӏад тӀе. Хьоьга дӀабохуш ду, тӀаккха. Дела хьайна хӀинца а ваийта и дага. ХӀинца а дуьхьал хаьа конституци, хӀинца а еза. Е бакъо харцо хӀинца а лаха, хӀинца а хила бакъонна тӀехь, харцонна тӀехь хьо бохуш вара. Нагахь санна хьайн бакъалла дуьхьал цхьа ямарт, то есть мостагӀалла долуш хьо иштта валахь, ахь хӀун дан деза? ХӀара пуьчаш бу, хьо и стаг вац, я хьо хӀумма а яц, хӀара ас юьттарен лелош ду алий, хьайн гӀуллакх де, хьо и мила ву хаийтам, хьала охьа а вацара хьо, ала дашна. Ну, деш хилча иштта дан дезаш дарий, хьайна тӀе некъ буьтуш. И ду вай шуьга бохург. ТӀаккха дакъа хьошур ду, кхидерг дийр ду, шиша, киша, кхиерг, фляга, хиди шу? Аса боху, хиди шу? Шуна и дохуш ма ду. ДогӀу дац шуна? Аш Ӏеха ма дайта, варий бохуш, кегийрхошка дуьхьал дӀакхайкхош долушшехь, оццул дӀабохуш долушшехь, ткъа вир бекъарш санна дац иштта, то есть, как это? ТӀаккха шаьш хьалаьцча, я шаьш дуьхьал, даши жоьпе озийча дуьхьал, эццахь хилалий шайн майралла а гайта, къонахалла, доьналла а гайта. Яда шуна. Делахь а, кегийрхошна дукха дӀогара боккха бехк ца буьллу ас. Къанделла долу хӀара шинарш дац, къанделла долу. Просто кхеран яц, Ӏуьйре яц, суьйре яц, цхьа ма яц. Оцу интернетчу вайн зударий юй, Делан орцанора тоьлу шуьлла зударий. Шуьлла тоьлучу зударий дуьхьал бу-кх. Делла да бу-кх. ХӀунда аьлча, чӀоагӀа зударшка, зуда эфирехь хила а ца еза бохуш, шаьш а оцу зударийла хуьйжа лелаш ду шуна. Цхьа хӀума хир ду зударий коча делхаш. Ва, нохчо вац хьо. Хьо мичахь ю хьан вообще цхьа доьналла, эхь, ревность, цхьа ма даьлла хилчий, хилчий дуьхьал. Вай эхь ма ду и, да, зударш дуьхьал, цхьа галбевлла зударий боху дуьхьал, иштта хьас, кхуьш, иштта буьттур баржо гӀерташ дуьхьал. Иштта лелаш ма ду хьуна. Ну, хӀун дийр ду? ДогӀу дац шуна, оха Европо елла маршо еза, тӀаккха къаьстина дуьхьал, хӀара Бичкери, Кичкери, Тумсо, Кумсо бохуш йолу хӀуманаш. Цара латтош долу га дуй, церан бехк бу иза. Шуна и некъ буй, цара и шуьга де ца боху. Хетий шу, шу автоматически дуьхьал. Шуна возможность ю, шу иза некъа тӀехь дӀадуьгуш ду. Церан алсам бу бехк. ТӀаккха иштта хӀуманаш ду дуьхьал. Гезари кхачалур яц, амма шен цхьа хан ю. Дала шен харц дерг, доцург дуьхьал, дерг дуьхьал, дӀа тӀе а кхуллуш, хабар юьйцуш, хӀокху лелла йолуш йолу хӀуманаш юй. Цаьрга жоп деха де, уьш дуьхьал хӀитто де, тӀе а ца нислуш далар ма лойла-кх вайна. Дала Ӏалаш дойла, Дала аьтто бойла массо а дикачу, нисчу хӀуманна тӀехь. Дала мукъалахь дехар ду вай ирсе. Ахмат сийла, Аллаху акбар.